Jadi mauliate ma di hita, mauliate ma nang di Tuhanta. On pe amang pande nami, nunga mangarade be hamu. Mauliate ma, ala naung rade do hamuna amang pande nami. On pe panangkokhon nami ma tutu pinggan parsura dohot parbuena tu hamu pande musik nami. Pataru hamuna, lae nami. Gabe ma tutu jala horas di raja ni suhut nami. Ia dung i ma na laho mambuat tua ni gondang ma hita. Jadi dison adong dipasahat hamu songon pinggan parungkunan. Dia ma laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma nang elokna, tangkas ma hamu martopot. Mauliate ma amang pande nami, di naung sahat ma tutu jala nangkok ma tutu tu hamuna pinggan pasu na hot ni bulanna. Hot ma tutu pasupasu ni Tuhan di hami saluhut pinompar ni ompu nami Raja Sunak Malela na gabe i. Suang songon i mardongan ma i tutu boras riburibu, boras sibir ni tondi. Asa pir ma tutu tondi, pir ma tutu pongki, bahulbahul ma tutu pansalongan. Pir ma tondi nami, lajulaju ma nang pangomoan. Napuran tiar sirara, hodongna di toru ni dangkana, di bibir noda ina, di tolona do tong tabona. Amang pande nami, asa tiar ma tutu langka nami, tiar ma tutu langkamuna. Ringgit sitio soara na pinatupa ni pamarenta. Ringgit ma tutu on di Malaysia, rupiah ma di Indonesia. Amang pande nami, dung simpul ulaon on annon, songon sipaulak hosa loja ma i annon di hamu pande musik nami. Didok hata ni situatua, molo sinuan gadong disonggopi ambaroba, molo iba marulaon marlaba do na loja. Disi mardongan ma tutu aek sitiotio, asa tio ma tutu parnidaan, tio ma nang pansarian, tio ma nang pandaraman di tongatonga ni ngolu nami, pinompar ni ompu nami Raja Sunak Malela, boru, bere, ibeberena na adong di luat Bernisi on. I ma na nidokna, i ma na hatana. Amang pande nami, panggabean parhorasan do ulaonta di tingki sadari on. Sidok boti ma hami. Gabe ma tutu jala horas di raja ni suhut nami, i ma dung na marboaboa hamu, i ma na laho mamungka tua ni gondangta, i ma di na laho mamestahon bona taonta, so Raja Sunak Malela. Jadi songon hata ni harbue pir naung dipasahatmu tu hami, pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan, pir ma tondinta saluhutna, lujuluju ma angka pansamotan. Sahatsahat ni solu ma sahat tu bontean. Nunga tutu sahat dipasahat hamu songon pir, songon pinggan panungkunanmu, sahat ma hita tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Jadi songon i ma na laho mamungka ulaonta hita annon, laho manjalo gondangta hita. Annon dipasahat hami ma tutu songon gondang sipitu i. Alai pangidoan nami, so ma hita di tempat. Jadi tarsongon i ma sian hami. Mauliate ma. tu gondang sipitu bohi. On pe dohonon nami ma tutu, sai anggiat ma martinangi Amanta na martua Debata songon gondang pamujimujion nami. On pe amang pande nami. Denggan do iba mangalualu molo iba marulaon. On pe asa alualuhon damang ma tutu pangidoan nami tu Amanta Debata, Debata Sitolu Sada, Ama, Anak dohot Tondi Porbadia. Sahat ma i tutu alualu nami, on pe alualuhon damang ma tu ompu nami Raja Sonak Malela na gabe i, asa tung anggiat martinangi sahala ni ompu nami Raja Sonak Malela i, manangianghon hami saluhut pinomparna, pinompar ni Raja Sonak Malela na gabe i. On pe alualuhon damang ma tutu situtu sitoloan na torop, amanta raja inanta soripada, amanta raja na hot di uhum, inanta soripada na burju mamasumasu. Mauliate ma amang pande nami, asa sahat ma tutu alualu nami, asa nidok hata ni situatua, sahat-sahat ni solu ma inna sahat ma tu bontean, sahat ma tutu alualu nami tu saluhutna pinangido ni roha nami, sahat ma hami saluhutna pinompar ni ompu nami Raja Sonak Malela na gabe i. Sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Palu damang ma.